Me a ungil sils el mo er a rokui el chad er a Belau el omes er tia el TV program. Ak kmal semeriar el ngar medemiu e omtechei er a rokui el chad er a Palau Community College, a tokuni a rechad el tir a omtechei er a Board of Trustees, el ngar er ngii a Chair el Bilung Gloria Gibbons Salii, me a Vice Chair e Minister Education el Masaaki Emesiochel, me a Doctor Emais Roberts, me a First Lady Mrs. Valeria Toribiong, me a Buk el Emil Ramarui, me a Student Trustee el Michelle Ueda, e urreng er a kmal ungil sils el mer kemiu. Ak dirrek el omtechei er a Executive Committee, e merekong e odersii a kmal mekeald el sus el mo er a tengakl el President Johnson Toribiong, me a Cabinet er ngii. A dirrek el kmal ileakl el mekeald el sus el mo er a Kuoll el Ibedul, me a Kuoll el Reklai, me a Bilung, me a Ebil Reklai, me a rokui el obekul, me a remechesil Belau, me a rokui el chad er a Belau. Dirrek el odersii tia el sus el mo er a President er a Senate el Meliut Tmetuchl, me a rokui el chedal a ongeai el blai er a Senate, me a dirrek el Speaker a Noah Idechong, me a rokui el chedal a ongeai el House of Delegates, me a rokui el Governors er a beluu er a Belau, me a rumtechei aika el olbiil er aika el beluu. Ak mo er a dum er kemiu el ta el rak er a uriul er a kber tiang, e kuchais er kemiu el kirel a accreditation er a Palau Community College. Accreditation sel teletael er a orretel a daingak, el di kid el omes el uase tia el daingak a mekera dorurt er ngii el oltirakl a ikel kerebil a ikel rokui el daingak er a beluu er a Merikel. E di kid el rullii a report er kid, di kid el meluich er kid, e odersii a report er kid el mo er tirke el 11 el chad el tir a omtechei er a accrediting commission. Me tia el mlo merek el rak e te mle menguiu er a Palau Community College. Me se er a lorael e te lilechesii a report er ngii, e a commission a mlo chuiuii, e merekong e mle issue er a warning. A warning sel ngar er ngii a sebekreng er a commission el uase ngar er ngii a longetmokl a daingak, el tang mo uchul e ng mo er ngii a turrebetakl er a orretel a daingak er a merael mei el rak. Me ng mle er ngii sei kid el report el mlei, me ak mle medemiu er a ta el rak er a mla me mong, er a July 2010. E kmal mle bereod a renguk el omtechei er a rechad er a PCC, e uluuchais er a cherrengelel a remenguteling me a beluu er a Belau el rokir, el kirel tia kid el accreditation warning el lebilskid a Accrediting Commission for Community and Junior Colleges er a Western Association of Schools and Colleges. Te milskid tia kid el warning me a lechub e ng chucheb el mla er a bebul a daingak, e milskid a ta el rak el mengetmokl a klou el tekoi el kired el kudmokl, le a lsekum ng diak e ng sebeched el olenganget el lmuut el mo er eou, e merael el mo sebeched el oridii tia kid el accreditation er a Palau Community College. A cherrengelel a board er a Palau Community College, me a executive committee, me a rokui el olisechakl, me a rokui el oureor er a skuul, me a remenguteling er a Belau a rirengesii tiang me te mlo dmak e ngosuir a Palau Community College me ng milengetmokl el kirel aika el klou el tekoi el mle cherrungel el ta el rak. Me te uldersii a report er se er a ongedei el buil el mo er a accrediting commission. E se er a ongeua el buil er chelecha el rak e ng ngar er ngii a teru el chad el mle moktek er tir a mle omes el uasei, aike el klou el tekoi el kim dilu er kemiu el uasei ng kiriu el mekedmokl, ng mla mo a ngerang. Me se er a lebo el mesa Palau Community College el longedecheduch er a rechad el omes el orritel aike el kede dilu el uasei kede mla kudmokl. E te mlong e luchesii a report er tir el mo er a accrediting commission. Me chelechang ak kmal ngar medemiu el chad er a Belau el rokui e ouchais el uasei, se er a okedei el kebesengil a ongelolem el buil, e ngak el president er a Palau Community College a ngiluu sel babier el mla er a accrediting commission el ngii a mle ouchais er ngak me a cherrengelel a telungalek er a Palau Community College me a beluu er a Belau el uasei sel warning me a lechub e ng chucheb el ta el rak er a mla me mong e te ngiluu el loia er a bebul a Palau Community College, a accrediting commission a mla ngubetii. Me chelechang ak ngar medemiu e kmal ouchais el uasei, ng kirel kmal mo dmeu a rengud, le sei kid el kora chucheb me a lechub e ng kora rrau el reng me a lechub e ng kora kmal mlo bereod a rengud el kirel tekoi a mla mengai er a medal a Palau Community College. Me tirke el rokui el omdasu el mei er a skuul, me tirke el ngar er a skuul, me tirke el dirk ngar er a high school el omdasu el mei er a Palau Community College, ng di soam el ouchais el uasei, sei kid el ua lechub me a lechub e ng warning a mla mengubet. Ng diak di le mengubet e lak a ngera el dongetmokl. Ng dirrek el ngar er ngii a klou el tekoi el dilu el uasei, me aki oumera el uasei aki ngubetii tia el chucheb, e ng di kemiu a kiriu el melemolem el mengetmokl aika kid el tekoi. Me ak ousbech er tia kid el techall e dirrek el ouchais el mei er a rechad er a Belau el rokui el uasei ng ngar er ngii a ngeso el Palau Community College a melemolem el ousbech er kid el rokui. A kot, e kede olengit er a rokui el ngalek er a skuul me bo leblak a rengrir el ngar er a skuul, el olilt el mei er a skuul er a Palau Community College. A ongerung, ak kmal olengit er a cherrengelel a Olbiil er a Kelulau, me a dirrek el president, me a cherrengelel a kabelment er a Belau, me a ngeso el mei er a Palau Community College, el lmuut el medemedem el mo er sel klungel er se er a rak er a 2010. Ak dulii tiang e medengei el uasei ng klou a chelebuul er a beluu er a Belau. Ng di ng dirrek el soak el ouchais er a cherrengelel a beluu er a Belau el uasei a Palau Community College a mla mo 11 el rak el osisiu a dauch er a iosang er ngii el bai mlo lmuut er tia el mlo merek el rak e mlo nganget er a 250,000. A lsekum aike kid el 250,000 a melemolem el ngar er ngii el ngelsengesel a iosang er a Palau Community College, ak medengei el uasei ng mo er ngii a terrebetakl er a orretel tia el daingak er kid. E ngera uchul me ak mle uaisei? Ng ngar er ngii a bebil er a ikel klou el tekoi el kired el mengedmokl, el kirel siokel a klalo, el kired el osiik er a rechad el mo mengedmokl a ureor. Ng ngar er ngii a ikel bebil er a ureor el kedmekill el ngar er a mong e ng di mle sebeched el di kid e kudmokl. Ng di chelecha el taem e ng kired el siik er tir a rechad el tir a semmong e ulsemuul er a omerellel aika kid el ureor. E diak el sebeched el smiik aika kid el teletael er a ureor, me a lechub e ng klalo, me a lechub e ng duch, el di dosiik er tir er a chelsel a beluu er a Belau, ng kirir el mo suokr er a chelsel a ikrel Belau. Alta ng ngar er ngii a rechad el omes er tiang e uasei, tia el accreditation a ng kmal ngera ultutelel. Me ng soak el ousbech er tia kid el techall e mo mechisiich el uasei a kot el tekoi, a kot el klou a belkul el tekoi, a accreditation, a Palau Community College a klou a belkul, le tia kid a uchul. A kot, e aike el rokui el omekedong el uasei Title IV funding. Tekingel a Pell Grant, tekingel a College Work Study, tekingel a College Educational Opportunities Grant. Aike a diak el sebechel a ngalek el mei el ngeso a lsekum ng diak el ngar er a skuul accredited. Ng belkul a uasei, accreditation er a daingak a ngar er ngii a ng ua el cheral a sebeched el mo ousbech a udoud er a Merikel el ngar er a skuul. Kuk mo ngera el tekoi me kede oridii tia kid el accreditation er a Palau Community College, aike el kmeed el ngar er a 6 el miliol el ngeso el lolai a skuul me a rengalek el ngelekel Belau a mo diak el sebeched el mei. Sei a kot. Me a ongerung, a lsekum a ngalek a ngar er a skuul er a PCC el accredited, e mo er a ikel skuul ng ngar er ngii a articulation er ngii el obengkel a Palau Community College, e ng mo sebechel a oumesingd er a ikel kamok er tir, a lsekum a ikel daingak a kongei, e ng mo sebechel a ngalek el ngar er a skuul er a PCC, e a ikel credit er ngii sel lebo er a ike kid el skuul a mo sebechir el omechur. Me a rak er ngii el bla er a skuul er a PCC a diak bo lsong me a lechub el mechoit. Ng di ng ua ikel bla kdung er a betok el ongedechedaol er a buai. A rengelekel Belau el melilt el mei er a skuul er a PCC a lmuut el 2 el rak el kiei el obengterir a rechedam me a rechedil, kiei er a belurir er a beluu er a Belau, me te mo ungil uldellolem er a klebelau me a klechibelau, me a lorael e ng mera el sebechir el omtechei er a beluu er a Belau. Ng di tirke el kuk di tuobed e mo er a skuul er a ikrel Belau, ng dirrek el klou a belkul, e ng ngar er ngii a kirir e sebechir el mo er a ike kid el skuul. Chelecha el sils e tia el mle er ngak el mle er a melidiul a lemengedecheduch er kemiu a di mo ouchais er sei kid el milkedmokl me a cherrengelel a urered el rokui. A Palau Community College a uchul me ng mesisiich kemiu el chad er Belau el olengeseu er ngii. Me ak dirrek el ousbech er tia el techall e mereng a sulir a rechedal Olbiil er a Kelulau me a obis er a President el mla dars a betok el ngeso el mei er a Palau Community College. Oi, ak mla dulii sel ngelsengesel a ngeso el mei er a skuul, e ng kmal klou a belkul. Ng di diak lak el belkul a uasei ng kiram el mereng a suliu er a ikel obils kemam. Aki melemolem el me dum er kemiu el mo olengit a ike kid el mlo ngelsengesel a ngeso el mei er a Palau Community College. Me sel dedelii a tekoi el mo er a ikrel Belau el uasei a Olbiil er a Kelulau me a cherrengelel a amt er Belau a oldubech er tia el daingak e te oldubech er a Ngerir a Ngor me a omeruul me a bingel a ikel ngar er ngii er a tekoi er a kerruul el mo olengeseu er tia el daingak er kid. Ng klou a belkul er a kerruul tia el di chimo el daingak er kid el Palau Community College. Me aki olengit er a rokui el chad er Belau el uldimukl er tir tirke el ngar er a ta el telael me a derengel el tir a bek el eru el Sunday e ng ngar er ngii a dersesei el otobed a ududir el mo olengeseu er a endowment fund er a Palau Community College. Tirke el tuobed er a state government, tirke el tuobed er a ikel semi-government agencies, tirke el oureor er a PCC, tirke el oureor er a ikel rokui el siobai el tir a mla melilt el mo olengeseu er a endowment fund er a PCC. Aki olengit me molemolem aike el derstach el sens er kemiu a kmal klou a lengesuir. El chelecha el sils e ng soak el ouchais el uasei, kemiu el chad er a Belau a mla ngosuir a Palau Community College me a klungel a endowment fund er kid el ngar er a ikel makit er a udoud er a beluulechad a betok er a 2 el miliol me a 1 el telael. Ng dirk kesai er sel urunguled er a 10 el miliol. E ng di kede mla lmuut el okedii er se er a domuchel er a 11 el rak er a mla me mong el ulemuchel el oba 1 el telael. Ng belkul a uasei a 11 el rak er a mla me mong el mei er chelechang e kede mla chudelii a 2 el miliol me a derengel. Me sel kngar tiang e ng ungil a renguk el meruul er tia el ureor, le kmedengei el uasei ak selbechakl er a rebetok el ulsemuul el ngar er a Palau Community College el olengeseu er ngak er a ureor er a bek el sils. Dirrek el osisiu el taem e ak mereng a sulir a rengalek er a Belau el mla btois er tir a melilt el mei er a skuul er a Palau Community College e melemolem el merael el mo betok er a bek el rak. El chelecha el rak e ng dirrek el ng chisel a skuled a uchul me ng ngar er ngii a resechelid el ngar er a beluu er a Ruk el melilt el me el durokl er a sensei er tir el mei er a training er tia kid el Palau Community College. Me ng di medechel er a ta el sandei er tir, e a elii e ki mengedecheduch er kemam me tirke el teru el beches el dean er a Palau Community College el ngar er ngii a Joe Chilton me a Sherman Daniel. Me ngike el beches el ngii a dirrekuteling er a tekingel a accreditation el Deikola Olikong, e te ouchais el uasei aika el smelir tirka el chedad el ngar er a Ruk el mlei a kmal meklou e ng kmal ungil a rengrir er a omesuub el bla lenguu. Aki oumera el uasei sel lorael el mo remei e ng mo sebechel a didelled me a lechub e ng didellir el mo btois er tir a mei el Belau. Le lemei e le ngar er a skuul er tia el daingak er kid, e ng diak di el chisel a Belau, ng dirrek el osiseb a derstach el sens me a sesei a udoud el me olengeseu er a Palau Community College. Ak di ngar medemiu er chelecha el sils el lmuut el mereng a sulir a rechad er a Belau el rokui e di mo ouchais el uasei sel chucheb me a lechub e ng warning el tia el mlo merek el rak er a 2010 er a ongeuid el buil e ak mla er tia el ngerel Belau me a TV e ouchais er kemiu el kmal mle bereod a uldesuek el kirel a ta el rak er a uriul er a chelecha el ongeuid el buil er a 2011, e a Accrediting Commission a mla luchesii a babier el mei el uasei te mla otobedii me ng mla mo diak a warning el chelebangel er ngii a Palau Community College. Ng di osisiu el babier a dirrek el omeklatk er a daingak er a ikel rokui el klou el tekoi el kirir el melemolem el kudmokl me a ta el rak er a uriul el lmuut el mei e ng mo sebechir el uasei, oi, a ikel kim dilu er tir a mera el bla lekedmokl. Ng soak el di mo mengesimer tiang el oureng a suliu a rechad er a Belau el rokui. Tia el Palau Community College a merael el mo ungil el daingak er kid el di chimong me kede mo er a tkul er bab el rokui, mo er a ikel tkul er bab el sebeched el rokui el olengeseu e rullii me ng lmuut el mo mesisiich. El klungiolel a Palau Community College a mo klungioled a rechad er a Belau el rokui er chelecha el sils me a ikel merael el sils. Me a dak di mo omtechei er a rechad er a board me a executive committee me a rokui el oureor er a PCC e a kmal ngar er bab a rokui el ngalek er a skuul e mereng a suliu er a techall el mlo sebechek el mei er medemiu e omtechei er tir el ouchais er tia el ungil chais me a chisel a daingak er kid er a Palau Community College. Me a dam e ikang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang.